Oh, brang, brang khe bo, brang khe bo lama no. Age brang, brang se pai khe tai khai. Kaham ma khe bono. Aro khumchano bo Abo lama bo phaima pa, abo bo bukno de, ake khe tema se ta ya. Abo bukno aro. Abo, abo. Jeta borok khe tana na do pura dol songno. Ha, thik ase. Tai bo. Kuno BJP, kuno CPM. Nangya, nangya. Je subida se namle kichu. Chwngno le ake hi phaikhe, ake hi phaidi, par hi phaidi, ake hi phaidi. Ake hi phaidi, jang bute o hi phaita khe. Tam de. Chwngno. Ebo karmi khe totally se, sotare para khe totally se, project se bondo se, kuno tender tero kuya. Bo khe do mal se bhab ko. Resolution no suye brung brung no joma riyo. Bo lama 1995 sal ni chwngno lama maya, CPM amol chwngno maya, BJP phai pho chwng maya kho, tabuk lama dirgo din chwng nije nije se gram bo chwng 40 poribar ma joi khokba khokchi khe thungwi bo lama no chwng thelaio. Hinkhe thelaiye cheharo school thang nango, mai keha sa sung pho nango, chwng bodino, bodino cycle, bicycle wng pho lai soknai nango, sob kisu chwng le bo lama le nang tongmani dorkar, sorkar vote ni swkang khe bo vote sai phainai, chwngno gona khenai, guino khenai, vote paithang khe bo chwngno keha pho naiya. David Murasing pho chini bo ADC election salo chwngno jai khe saha bo. Rinai, jepho angno jephar khe khedi, ake chwngno angno jepho vote ridi, ake ridi hi para pura jething jaga pho David ni pho chwng thango, David ni pho thango, purbe MLA bo Premod Reang, bini jaga pho chwng thango, ake wng tongo chwngno lama tongma pho maya, current pho maya, twi pho maya, chwng moha bo kwrwi Anganwadi ward tat moha bo kwrwi chwngno blom singye tom chwngha. Bini jaga thang ya, ubo Monu Bazar laisa salka thang khe joto blong jaga pho thang di, pa jaga lama pho tongnai, current pho tongnai, lama pho tongnai, twi pho tongnai. Chwng khe pa osubidar, chwng khe bini ya, bini slai ye ksu khe tola o. Chwngno lama pho kwrwi blong mukhra khe ma tong tongmi bo nang sorkar ma khe nai chwngno, chwngno sa sahajyo khe di, chwngno sa naiga di, chini le lama pho kwrwi nai di ya ki ro 5500 taka thango, ang nijer rang rio, ang nijer thejabo lama le nang tongmo ba. Chwng pho borok dike hiya nai ba nang tongmo ba lama nang mi hiya. E akhe se rang pho mangna thangja ta uchit thang nangkha. Sorkar chwngno sa sahajyo khe di, aing kok la asa no nang chwngno sa naiga di. Namaskar. Jodi se chwng bo je aini purbo bokta sa thangmani khuiye je bong samo dikhe wngya khe. Keha bo vote maya. Bisi election swkango chini bo jodi se Jugdeba hoite chini bo chwngno je nainai ma bo se mai nai sadi. Bo Jugdeba jora khe lama tongo, chini jang khe lama kroi, chwng ro 34 poribar tongo, jang khe bo hathai hi o, chwng khe bo jang hathai no, chwng hathai no jang salthang klaio, brang ajang hathai khe lama tongo apatoto, i choling phano jang chinglale ta jora kroi kho. Aro ni chwng voter bo chwng se bang. Hwnkhe Motha khe to, CPM khe to, BJP khe to. Je chwngno vote, chwngno bo lama sna rinai, abono chwngno bwskango chwng election vote rinai. Election pai rinai. CPM bo siya, Motha bo siya, BJP bo siya, vote ni swkang le pa neta se phaio. Aro pho chwngno khe rinai, khe rinai, pho chwngno khe riya. Aro mi bo pho chini takhu chwng bode hi tai samo bong. Bong sa ang se rang rio, tre keha kenwi bono rang khri ha, o chi bai bi tha. Bai thamon mote ta o keha pho boding rang pho bai thaya pho tongo. Mai koham pho suchaknai nao aro mi bong samon kau. Hospital pho chwng boding se lai nango. Hwnkhe gari thaya, auto thaya pho chwng lai jamai kha abo khe chini mata subida rung jao. Aro bo ya sorkar no chwng onurudh khe o je vote chwngno ro bo lama sna rinai, bono no chwng bisi, bwskango bisi election no vote rinai, pai pho rinai, bono pai ri se rinai. 50 family, 50 family kau chwng voter. Tei ponchayat da klainani bo? Salthang Monu ponchayat. Salthang Monu ponchayat. Bo para ni mung khe kma? Bo chini para khe Sordarai para. Sordarai para. Karmi para hi o. Karmi para, Sordarai para hi o chwngno khe. Chwng bisi election no je chwngno, je chwngno rinai ma, bono no chwng clear pai ri rinai se, chwngno je naiphainai ma. Phaiye. Abo.